guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita sudah selesai. Kemarin kita di kebun dan sekarang kita beralih ke mesin. Dan kita hari ini mau servis mesin steam, yaitu servis mesin steam tipenya yaitu di T787 guys. Ini yang kita ganti, yang pertama kita ganti askrop. Dan yang kedua kita ganti blok. Kita ganti bloknya guys. Ketiga kita ganti itu yang namanya perpak. Yang keempat kita ganti yang namanya kap alit. Ini namanya kap alit guys. Dan oke, sekarang kita mau memulai, oke guys, mau memulai pemasangan. Ikutin terus guys. Teman-teman, kita pasang ini dulu, nanti kita teruskan lagi pemasangannya sampai selesai. Ini magnet.
sudah dipasang bawahnya, jadi itu sudah dipasang. Nanti kita mau pasang blok, ini di situ. Nanti kita mau lanjutkan terus sampai hidup. Oke guys, ikutin terus bloknya guys. Sudah selesai masang blok. Ini sudah selesai dan ini sudah dipasang. Di yang kedua kita lakukan pemasangan kap alit sama kapilator dulu. Oke guys, ikutin terus guys. Let's go.